Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma. Iqnan-euq arnan-aq, 8 siq bala 13 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma hawka-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 18 yawzaq 9-anr nae 14-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yawqhar yawqha yawtsaq yawdawr ma laer sawr-awr, aqcawq-anr taqnyir-eu tsawrhaq deuq-anr, Yeqsur yawjeq majeq heu hmq jamaeq naeq-eu mae. Tiqpov-aq, tsawrhaq nyiq ghaq uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-awr guiqlanq sharler-euq mae. Tiq ghaq Paqliqsaer mae. Tiq ghaq kawqtaf-eu tsawrhaq mae. Paqliqsaer khoerghaq tiqpaw yawf-awr, Miqyaer-or, ngar-aq, aqcawq-anr maqdur-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqcawq lof-aer khoeqdzaq khavdzaq-eu, maqshuif maqdawr-eu, aqcawq miqzaq-anr banq-eu, heudeuq ngar maqmr. Khoeruqtaf, khoergar yawfluf-eu kawqtaf-eu tsawrhaq heughaq-anr ngar maqdur-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar-aq, tiqjaw lafkhoer nyiq nan maqdzaq-eu zanr tawqluf-awr, ngar kharza-euq yawqjeq navluf lafkhoer tserbymr tiqbymr nawq-anr damqluf-eu ma laer shar-euq mae. Aerkhawf, kawqtaf-eu tsawrhaq khoerghaq-aq, uicuiv yawtaw yawf-awr, myavpyawq mq paw maqciq dir peuq ni, noeqshaq duidui-eu mirnae, khanq-anr ter ter-aer, Miqyaer-or, ngar iqbaxzaq ma. Ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer shar-euq mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Kawqtaf-eu tsawrhaq khoerghaq ghofka-ir ngae, Paqliqsaer khoerghaq navmaqtser Miqyaer maeqshi guiqlanq zadzaeq-awr, tsaqdzaeq dawrdzaeq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq taqnyir gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu tsawrhaq aqcawq taqhuiq naeq-eu jeq-anr za taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngar myavnuiv paef-awr lavsav ghaq ngae, nurse ma tiq ghaq ngaq-anr nyiq jaw byanni lafghuv paw taqhaw ka de. Hawq mr dzaq-eu taqghae, yarpyawr taqya laer aer-eu mae. Aqyawf nae dawqtsaf tsafnaeq laf-eu lafkhoer, arsaq saq-eu nyiq dawq-aq, caw tae-eu yawawq mae. Aerkhawf, arbae bae-eu dawq-anr caw tae-eu maqawq nya-a. Aqyawf khoerlof-aer aer-eu khoer-aq, yaeqpaef taq-euq markhaeq taqler-eu loq mae. Khoermirnae, lafghuv paw hawka-eu lafkhoer, myavnuiv-anr yawkawr-aer maqtaqler nyani janrnaeq-eu jeq maqya bipyeuf-eu gharduq, khoerlof-aer maeqnaeq tsovnaeq laf-euq mae. C.S. Lewis laer kur-eu ghaq, aqdui gharduq shaqlar nya-eu lafov paw hawka-eu tiqjeq paraer taq-euq mae. Miqyaer-euq lafkhoer yawqjeq navluf paw nawr taf-aer gordzaeq gar nawr yatanq puq-eu mae. Nawr yawqhar yawqha maqgar ma laer khar noeq khoerkeuvni, Miqyaer-anr nawr maqsiq nya-a. Nuima huiq-eu tsawrhaq tiq ghaq-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf hawr-eu mrmyawq yawqjeq navluf-anr noeqteq-awr, lafov paw hawka-eu jeq-aer haw-eu mae. Nawq-euq khoertav paw jav-eu jeq maqngeur nar, nawr taf-aer gordzaeq-eu jeq-anr maqmawr nya-a. Aqcawq navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq ma laer noeq-eu Paqliqsaer tiq ghaq-euq garkawv, Yeqsur yawjeq majeq dawq tiq hmq jamaeq-euq mae. Aqyawf nuima huiq-eu lafkhoer guiqlanq shar-awr, aqyawf aqcawq-anr maqdur-eu mirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu ma laer guiqlanq shar-eu mae. Pyurtaf dzaq-eu tsawrhaq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq hawr-eu, nymq-mr uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer aqyawf-euq gardzer jawr-awr guiqlanq sharluf-eu kawqtaf-eu tsawrhaq-anr aqyawf hawteq-euq mae. Kawqtaf-eu tsawrhaq khoerghaq yawqha Miqyaer-euq maeqshi iqbaxzaq pyeuf-eu siqnya-awr, ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer Miqyaer-anr shar-eu mae. Huiqmawf manrmawf-eu nuima anr-eu jeq-aq, aqdui yawqghaq navluf-eu yawlaeq tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqdui aqcawq-anr maqya hawka hawteq ni, aqdui dawqtawvluf navmaqtser gordui dui-eu gar jawr-eu Miqyaer-anr hawmawr kar-eu. Ngaq-euq sanqpaq yawshaef zawr huiq, aqyawf shirgar ngar sharnoeq ngae, pyurshuir myawqganq ngar maqpar pov, nuima huiq-eu jeq ngar byaerdzae. Saflar paw huiqmawf manrmawf-eu jeq-aq, nuima huiq-eu dawqtawvluf navmaqtser doerdzaeq-eu jeq mae. Miqyaer-or, nawq-anr loq mya. Heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Yawzeu-awr nawq-anr loq nya, saqyaq murjanr nya-eu ngar tser. Nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma. Ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma. Yeqsur-or, nawq-anr ngar loq. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya. Heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or,